Fel swyddog marchnata, dwi'n creu lot o cynnwys ar gyfer popeth, really. A roedd yn gwneud synwyr i wneud y prentisiaeth cyfieithu oherwydd mae rhaid i popeth yn ni'n darparu bod yn dwyieithog fel cwmni sydd yn derbyn arian o'r llywodraeth. Felly roedd yn gwneud synwyr i mi wneud y prentisiaeth cyfieithu i wneud y swydd yn hawsaf, really. Mae'r prentisiaeth wedi bod yn wych. Mae coleg gwyr yn hyblyg iawn a maen nhw'n deall yn bod ni'n gweithio llawn amser. Felly does dim lot o amser gyda ni i gael gyfarfodydd, ond yn ffodus iawn gyda Prentisiaethau. Mae ond rhaid cael cyfarfod rhyw pob 2 mis yn hanfodol, efallai byddwch yn gwneud rhai mwy cyson os oes angen. Ond mae'r gwaith ych chi'n wneud yn y swydd, really yn gwaith sydd ochr yn ochr ar hyn rydych chi'n wneud yn y prentisiaeth. Felly does dim llwyth gwaith enfawr arno, oherwydd mae'r gwaith y swydd yn bwydo mewn i'r hyn rydych chi'n dysgu a wneud yn y prentisiaeth. Mae'r cwrs wedi bod yn really bwysig i mi, oherwydd dwi'n dod o deulu sydd ddim yn hollol Gymraeg, mae rhieni ddim yn siarad Cymraeg o gwbl. Felly mae fe wedi dangos i fi bod gen i sgiliau gwych yn y Gymraeg a does dim rhaid i chi fod o deulu sydd yn hollol Gymraeg i wneud e. A mae fe wedi bod yn gwych a dwi'n mor hyderus nawr ar ôl dechrau wneud y cwrs. Mae fe wedi cynnig cymaint o gyfleoedd i fi, oedd dim bynnag cyn hynny. A dwi'n teimlo fel mod i'n hoffi fy ngwaith yn y bwy oherwydd dwi'n wneud y prentisiaeth, mae fe wedi wneud popeth dwi'n wneud yn y swydd yn fwy pwysig ac yn fel dwi'n gweithio tuag at rhywbeth penodol. Felly, just wneud e.